Ama kai tuni basai krei hinke apa kai tule sabo. Ama jahangil jani basai se krei hinke apa ang sang hong le sabo. Ubrum jabrum ong laha. Tamo ama kai tor apa kai tor bai de kag laikha. Tatal hinmale ereng hinmale kisani ko gya. Ang okok no saya amani basarok se okok no sawo. Ama basai bai krei kha hne. Tamni hunke elen ba khai ni sha o bu samanya burima nang khasrangdi o bana ni bohong ma sajagya burima nang tong thogoi chidi khokdi tamni hunke bu saibai tongnai burani slai bu saibai tongya burani bu sabang kongnai ning kaham ke porle barba ke ning onyo banglar oi pornya di abo tam no saitong kubui de kai to na sana borok no sa tane banglai porne ba pokro pori khnar kale ahare ning to amon bujian soble amon doi sam no so an bu bujite bu saibai tongnai burani slai bu saibai tongya burani se bu sabang kongnai mane bo ba kai tong na ni ko no sabo o bu saibai tongnai mane sexual ni bu sata bu thong khor bu samani acha o je ama kai to sexual relation no faine hada saya bo ibo bu saibai tongya burima bu sabang kongnai ni sama khane di baro madan ni bu sabang nai tabu sin gija tabu kama abu tong bu sata bu khorda khadar ka sepan tibra ka acha bor khorda khadar bai bai mamba acha no saban tong mai tam ni hinke ele bago hai hini sawo er mane o bible verse old testament of tong do abo sara bai agar no hino jayo o basamanya burima sabo sara o basamanya tongman banji tongmani ni khasrangdi basamanya hini hinmani o basamanya kono dro kai to ni fasingo o war thangmaya kono dinobo ning kahate wan sulne di o basamanya burima tongmani no salsa basamanya ake kai to ama kai to ana dian ko ang sabai gana ning sadi ning dang jor no ama kai to basamanya tongmani ঠিক আছে ning ko ni motang nakha ning khasrangdi o banani bohok sajagia burima mane bohok sai ama kai to banai jayok ning tong thogui siri khokdi tam ni hinke basai bai tongnai burgislai basai bai tonggen mane buri mang nei tongo basai bai tongnai khorsa tongo basai bai tongya khorsa tongo a buri duita buri tongo er mane nini mote kai toni buri khormi tongo sara to banji le sara to busamang kable banji tongmani bla banji tongman basana ai khata bala busai bai tongya burani tak mother to sin mother to busai pengle bin busabango dibra busabang sabai tongi bang sabo basa ahanu da holani busata gaham ke por di hebrew gaham ke por di physical relation ko no sawaro nor ni ama kai to tongo ঠিক de nong mari khana ama kai to bo to ama je hetu bo hamjugong ni mano to isa hamjugong ni mano bo to isa abo sable ama to isa hamjuk dongi mano ai bible sange ke tam hamjung mi ang naisa oh hai bible norong mate ke bible bo grammar bolongi to khaita bo jaga sing bo jaga sab grammar boy lung khanai ama kono dino hamjuk ongi mano ning abo bahai ke bible sapni saiman ba bible ko dino bolongi are bible saga hanke nang bisas ma khainai amana er mane hamjuk abo amano sayata ake hamjuk ni meaning bolte no aro bo bible umai ken sabo bo kathar bo kai jegya kho pok singjak tewai sa kai jana nayo bo koi bar kai jana hino ama kanagara abo hamjuk bolte kai jana kaji abo kono bepare abo explain khaimia buzi khara abo represent khaijang manisi ama koi bar kai jana hino e am bai lama koro tola acha no ni ang sanghong burun simito abo da o ya phangni simin tongo bo ko bumu kisapan tor to kanagara di nung hai gara ni jibon buzi galak buzi kha Tongmani bu ko gya borni laibu mase basai bai kaglajak mang hik bai kaglajak mang. Zau hon kim bo ongkha jahangil ja eba amakai turjekni basai tongmani. Jahangil ja bo angsang hongni mothao 1969 no baptismo nawo o salni simino trike a mothabai grengnani jengo te angsang hongno pholani basai snamo. Asik sal balokliya amakai tor boni basai jai hun kimno divorce wi klangai apakai tor angsang hong bai gedalo afurni simino amakai tini basai apakai tor yang apakai tor hinjaknai angsang hong buini slai kesingya 1958 bo hawan hun bai kaijago bobo pholani hik mana bagi eba amakai tor jahangil jano mana bagi hawang hunchunno divorce wo ibon ongkha World Mission Society Church of God ni soi tongmung borni huijak kogrok omono sing muito malarek nai borni uklogo soitan samung khlai tongo borokno kwbangma borokni pholani mokolno nugya khlaio tei khunjuk khnaya khlaio borok sak no kubuni lamao tongo hini hinpano borok belai kino tatalo tei sumsongni lamao morkini lamao himi tongo borni lama belai kino kuar sing sojakri hingake singlama koroi bol burumburni bagai morkeo klainai abo simia
borok sak no kubui lamao himu hini hinfano jora walanyani bunani kokno suda borok sana kosoidia morkini lama kuar o lamao ama kaituni phurungmung bai himtogo hinfano paithagole morge ono soginai arni yakni yoknani nango morkini segi kubuyo tubunani nini anibo nango ningang tini ama kaitunu kasui angke kubui tatal ni phunugui manya hingke kubangma pholono nini mokol basngo kemawi thangnai abon bagui kaitor nayo sing tatal no pohoro tubui phunuknani singno buitamno khatung hini singkake singabono sana bagui tia tawnani obo majra bermaya obo busthom maya kaitini jagao thangke ophano busthom manya khajani poito khlani rok phadi sing omahai diari phatra masia phatrong yakni kati uitongano tei mothano bo katiriwano kubang khe share khladi tei khoroksa sukphano sini o video ni bisingti phiokjak khangkake sing hamtajak kaitor hamari khlaitun amen.